てくださいました。 Tinanggap ni Lord ang ating mga handog. 私たちの捧げ物も受け取りました。 Huwag ka namang uuwi na hindi ka tumatanggap sa Diyos. なので神様から何かの言葉を授からない限り帰らないでください。 Amen. Let's pray. 祈りましょう。 Lord, maraming salamat po sa umaga na ito. 主よ、この朝に感謝します。 Biyaya mo, kaya kami nandito sa iyong tahanan. あなたの祝福があるから私たちはこの宮に来れたんです。 So Lord God, cleanse our heart, cleanse our mind. なので私たちの心と考えを清めてください。 Purify us by your word. あなたの御言葉を通して私たちをきれいにしてください。 Give us understanding. 理解力を与えてください。 Give us your rhema. あなたの啓示を私たちに与えてください。 Talk to our spirit, 私たちの魂に語ってください。 and may we hear you. あなたを聞こえますように。 We declare your mercy. あなたの憐れみを宣言します。 We declare that you are a faithful God, あなたは忠実な神と宣言します。 that you will change us for your あ glory. なたの栄光のために私たちを変えることを宣言します。 Kontrolin mo po ang lahat ng bagay. すべてを支配してください。 Maging sa aking bibig, ang lalabas ay salita mo lamang. 私の口でさえもあなたの御言葉だけが出ますように。 Sabay-sabay mo po kami baguhin. 私たちを一緒に変えてください。 Sabay-sabay mo po kaming palakasin. 私たちを一緒に強めてください。 All for your glory. あなたの栄光のため。 In Jesus' name we イ pray. エス様の名によって Everybody say 全員で amen. アーメン。 Palakpakan natin ang 主に Panginoon. 大きな拍手を捧げましょう。 Praise God. Sabi po sa Matthew 16:26. マタイ16の26。 Amen. Ito po ang isa sa mga shinare ni Pastora Men yesterday sa Osaka. これは一つ、パストラメンが昨日大阪で教えてくださったバースです。 Ang sabi po dito, そこに書いてあるのは、 For what will it profit a man if he gains the whole world and forfeit its soul? 人は Or what shall a man give in return for his soul? アメン。人はたとえ全世界を手に入れても自分の命を失ったら何の益があるでしょうか。その命を買い戻すのに人は何を差し出せれば良いでしょうか。 Sa Tagalog, ano bang pakinabang ng isang tao kung makakamtan niya ang lahat ng bagay sa mundo at mawawala naman ang kanyang kaluluwa? たとえ全世界の手に入れても自分の命を失えば何の益があるんでしょうか。 Maraming mga influencers ngayon nasa mga street, bigla na lang sila mag-i-interview sa tao. 外にいる人たちはいきなり人々にインタビューするインフルエンザがいっぱいいるんです。 Di ba yung mga vlogger? ブロガーがいっぱいいるんですよね。 Di ba yung mga mahilig dyan mag-reels? リールスが大好きな人たち。 Di ba? Sa palagay mo, ano ang happiest place on earth? Di ba? この世で一番楽しい場所はどこだって質問する。 Sasagot naman yung mga tao. で、人々は答える。 Happiest place on earth, Disneyland. ディズニーじゃないって。 Di ba? Onsen. 温泉だって。 Yakiniku. 焼肉だって。 Ngayon, hindi naman po ako influencer, pero may question. 私はインフルエンザではないけれども質問があります。 Sagutin nyo na lang sa inyong isip 考えて答えてくださいね。 para kasama tayong lahat. 共に一緒になるように。 Pero sikat na question din to. 有名な質問です。 Sabi nila, para saan ka nagsisikap? どこであなたは努力するの？ Para saan? Bakit ka nag-iipon? 何のためあなたは貯金するの？ Sagutin nyo sa isip pa. 考えて答えてくださいね。 Sabi ng iba, wala naman akong ipon. あ他の人はだって貯金ないもん。 Sagutin nyo sa isip pa. 考えて答えてくださいね。 Kasali lahat ha? 全員ですよ。 Walang KJ. KY はいないです。 Para saan? Bakit ka naggagambaro sa business mo? 自分のビジネスのためになんで努力するの？ Para saan? Bakit ka nag-i-invest? 投資をするために何のために投資をするの？ Para saan? Bakit ang hirap-hirap ng trabaho, pasok ka pa rin ng pasok ng pasok? どんなに仕事が難しくてもあなたはそれでも言っているの。 Para saan? 何のためですか？
Tanungin mo yung katabi mo, para saan? 隣人に聞いてください。何のため？ At ang common na sagot, そして大体の答えは、 di ba ito ang common na sagot? これが大体の皆さんの答えですよね。 Kahit nakakapagod magtrabaho, gambaro pa rin. 疲れたとしても、それでも仕事する。 Kahit mahirap, mag-iipon. 難しくても貯金する。 Kahit may risk na ikaw ay malugi, magbi-business. 損しても、それでもビジネスをやる。 Ito po ang common na sagot. これが大体の皆さんの答えです。 Para gumaan o sumagana ang buhay. 人生が豊かになるように。 Para gumaan at sumagana ang buhay. 軽く、そして豊かになるように。 Para saan? Ba't ka nag-OFW? 何のため海外で仕事するの？ Para saan? Nagsisikap ka? なんで努力するの？ Nagtrabaho ka na ng umaga, ng tanghali, ng gabi, pati na madaling araw. 朝、昼、晩、そして夜中まで仕事している。 At ang common na sagot, で、大体の皆さんの答えは、 para sumagana o gumaan ang buhay. 豊かになる、そして人生が楽になる。 Sabi mo sa katabi mo, 隣人に言ってください。 di naman mali yan. それは間違っていない。 Hindi. いいえ、間違っていません。 Kasi walang pagpapala sa taong tamad. なぜなら、怠けている人には祝福はありません。 But many people forget that we have two kinds of lives. だが多くの人たちは、私たちには2種類の人生があるって忘れてしまう。 Tingin kayo sa akin. 私を見てください。 Meron tayong buhay here on earth 私たちはこの世にある人生がある。 at maraming tao ang nakakalimot na meron pa tayong buhay na pang-eternal. そして多くの人たちは忘れている私たちにも永遠な命があること。 Meron kang buhay dito sa mundo, この世にある命、人生がある。 pwede kang mabuhay ng 50 years, 70 years, 95 years old. 50年間、70年間、90年間の人生を生きられる。 Pero maraming tao ang nakakalimot でも多くの人たちが忘れてしまう。 na meron pang isang buhay. まだある人生、命があること。 Yun yung eternal life. そしてその人生は永遠の命です。 Mga kapatid, 兄弟よ、 after ng buhay natin dito sa mundo, 私たちのこの世にある人生が終わったら、 meron pang eternal life. まだ永遠の命があるんです。 Maraming tao nakafocus sa buhay here on earth. 多くの人々はこの世にある人の命だけ集中してしまう。 Na panandalian lang. 一時的だけの命。 At nakalimutan niyang そして彼らを忘れてしまった。 na may kaluluwa pala tayo. 私たちにもまだ魂があるこ At と。 ang kaluluwa po natin ay hindi namamatay. そして私たちの魂は一切死にません。 Ang ating katawan or laman ay mamamatay. 私たちのこの肉体の体は死ぬ。 Ang tao ay gawa sa alabok o putik. 人はその土から作られた。 Kaya pag namatay ang ating laman, だから私たちこの肉体が死ぬとき、 bumabalik din siya sa lupa. またその土に戻す。 Sabi mo sa katabi mo, pero, だが、 sabi mo sa kanya, may kaluluwa ka. あなたにもまだ魂はあるよ。 Maraming tao nakalimutan yung isa pang buhay which is sobrang haba. 多くの人たちはもう一つの人生、命がある。その命はすごく長い。 Yun ang nakalimutan natin. それが私たちは忘れてしまったんです。 Mahaba. 長い。 Gaano kahaba? どれぐらい長いですか？ 1,000 years? 1000年？ 10,000 years? 10万？ No, it's eternal. いいえ、永遠です。 Walang hanggan. 終わりがない。 At yon ang kadalasan
nakakalimutan natin. そして私たちはそれを忘れてしまったんです。 Kahit Christian. クリスチャンでも。 We are educated about heaven and hell. 天とその時刻について私たちは学んだ。 Many of us learn or pumunta pa sa Bible school. 多くの私たちは聖書の学校にも通った。 Kaya na ring ituro. それも教えられる。 But many Christians nowadays, だが今のクリスチャンは nakakalimutan ang patungkol sa eternal life. 永遠の命についてそれを忘れてしまったんです。 Sabi dito sa binasa natin, さっき私たちが読んだバース。 For what will it profit a man if he gains the whole world and forfeit his soul? たとえ全世界を手に入れても自分の命を失うば何の益があるんでしょうか。 Meaning po ng word na forfeit 失うという意味は sa dictionary, 辞書では it means lose or be deprived of property or a right or privilege as a penalty for wrongdoing. 何かを失う、自分の権利、自分の財産、持っているもの、自分が間違った行いをしたから罰を受けるんです。 Forfeit, ibig sabihin, nawalan tayo ng isang bagay na dapat naman talaga ay sa atin dahil sa mali nating desisyon. という意味は私たちが失うこと、私たちの間違った行いがあったからそれを失ってしまったんです。 Maraming tao mayaman sa bagay, 多くの人たちは物に豊か。 but they lost their soul. だが彼らの魂を失った。 Maraming tao nagniningning ang anyo, punong-puno ng material na bagay. 多くの人たちは彼らの見た目ですごく輝いている。多くのものを持っているから。 Pero napakarumi ng kanilang soul. だが彼らの魂はすごく汚れている。 Naranasan po ba natin yan? Taas 私 ang たち kamay. それを経験しましたか？手を挙げてください。 Hallelujah. Ang similar word po ng salitang forfeit, 失うという同じ、意味は penalty, 罰を受ける、 lose, 失う、 or damage. それとも壊れてしまった。 The world 世界は will cause us to lose our good moral. 私たちの良い性格を失うために作られたんです。 Ang mundo po, この世は ang magtatangay sa atin 私たちを引っ張ってしまう。 para yung mabubuting pag-uugali at moralidad natin ay mawala. 私たちのその良いモラル、そして良い性格がなくなるために私たちを引っ張ってしまうんです。 Wala pong mabuti sa mundo. この世には良いものはないんです。 Sabi mo sa katabi mo, 隣人に言ってください。 wala. ない。 Kahit gaano pa kaganda ang commercial niyan. どんなに CM が綺麗であったとしても、 Kahit gaano pa kadetalye ang paliwanag niyan. どんなにその人の説明が詳しくても、 Walang maganda sa mundo. この世には美しい良いものはありません。 Kaya nga ang sabi ng Bible, do Nakala not be sa iyo, iwareta. conformed. Sabi niya, to the pattern of this world. この世にあるものを真似してはならない。 Sabi ng Bible, 聖書は言われた。 walang mabuti sa mundo. この世には良いものはありません。 Masisira ang ating moralidad. 私たちの性格が壊れてしまう。 The world will influence us to be confused. 私たちが混乱するためにこの世は私たちを引っ張るんです。 Ang dami-dami ng confusion ngayon sa mundo. この世には多くの混乱が生まれている。 Nung umuwi po kami sa Philippines ni Pastor Rael, パソラエルとフィリピンに帰った時、 nag-renew po siya ng kanyang international license. 彼の、国際的な免許をリニューアルしたんです。 At pumunta kami sa Alabang. で、アラバンという町に行きました。 At
Bago kami pumunta dun sa Menkyo Center, sabi niya, CCR muna ako. で、彼は免許センターに行く前に、私はトイレで行くねって言われました。 Eh di naghintay naman ako sa labas. で、私は外で待っていた。 Paglabas niya, で、彼が出た時、 sabi niya, meron na ditong CR for all gender. 彼は言いました。ここはもうトイレできたよ。すべての性別に。 Kasi di ba pag magsi-CR ka, kung babae ka, papasok ka sa babae. なぜならトイレ行くと女性用のトイレ行くじゃん。 Pag lalaki ka naman, papasok ka sa lalaki. もし男だったら男子トイレに行く。 Eh paano yung hindi niya alam kung babae ba siya o lalaki siya? でももし自分は女なのか男なのか知らない人はどうする？ Meron ng CR na ganun. それらのためのトイレはもうあるんです。 For all kinds of gender. もうすべての性別。 At tingin ko hindi lang yan sa Philippines. で、私の考えはただフィリピンだけじゃないと思う。 Lalo na siguro sa mga Western. 特に、海外、アメリカとかの国だと。 Ang gender ngayon ng tao, hindi na base sa katawan. 今の人の性別は自分の体によってではない。 Base na sa pakiramdam. 感情によってなんです。性別は。 Hindi ko nga alam kung babae ako, kung 私 lalaki は ako eh. 知らないんだよね。女なのか男なのか。 Nako-confuse. すごく混乱してる。 Hindi naman kailangan ma-confuse. 混乱する必要もない。 Nasa katawan mo na yung ebidensya. 証拠は自分の体にある。 Kung anong anyo ka o gender kinreate ng Diyos. あなたの性別は神様に創造されたんです。 Pero sobrang daming confusion. でも今多くの混乱が生まれている。 Kahit hindi lang sa gender. 性別だけじゃないですよ。 Kahit naman sa war. 戦争にもそうです。 Pag hindi natin to tinira ng missile, matatalo tayo. この国にミサイルをやらないと私たちは負けると。 Pag hindi natin to ginawa, kawawa tayo. これをやらないと私たちはかわいそうだ。 There is so many confusion. 多くの混乱があるんです。 Kahit Christian. クリスチャンでもそう。 Dati gusto ko maglingkod eh. 昔私は使われたいんだよね。 Pero ngayon, kahit hindi pala, okay lang. でも今はそうじゃなくてもいいんじゃない？ Pag gusto ko na lang din ulit. 私がやりたい時でいい。 Di naman ako maimpyerno, kilala ko naman si Jesus. 私はイエス様を知っているから絶対地獄に行かないでしょ Confusion is rampant in our generation. う。私たちはこの時代には多くの混乱が生まれているんです。 When there is confusion, 混乱があると、 God is not there. 神はその場にいません。 Because God or Jesus is truth. なぜなら、イエス様は真実であるから。 Pag nandoon ng Diyos, そこに神がいると、 nandoon ng katotohanan, そこに真実があり、 nandoon ng liwanag, そこに光がある。 kaya walang confusion だか doon. らそこに混乱はありません。 Amen? アメンですか？ Kaya walang mabuti sa mundo. だからこの世には良いものはなんてありません。 Kahit anong ganda ng paliwanag, どんなに説明が上手であったとしても、 kapag hindi yan galing sa Diyos 神から来ていないならば、 at galing yan sa mundo, そしてこの世に来ているならば、 walang pakinabang diyan. 私たちはそこに益はありません。 Commercial ng alak, 例えば、お酒の CM、 commercial ng sigarilyo, タバコの CM、 magdadrive ng sports car, スポーツカーを運転するっていう CM bababa yung poging binata, で、若いイケメンが降りてくる。 macho ng す katawan, ごくマッチョな体を持っている。 ang guwapo, すごくイケメン。 kukuha ng sigarilyo, で、タバコを持つ。 ilalagay sa labi 自分の口に当てる。 na shiny lips, すごく輝いてる口 tapos bubuga ng usok. で煙を出す。 Tapos yun sa commercial, yung mga babae, kya! で CM だと、若い女性たちはキャーって叫んでる。 Kasi ang gwapo-gwapo, イケメンだったから。 parang cool. かっこいいから。 Pero sa totoo, hindi naman. でも真実はそうではない。 Yung mga
息は臭かったんでしょ O di ba nanilaw yung mga ngipin ninyo? で、皆さんの歯も黄色になったでしょ Di ba yung uminom ng uminom? で、酒を飲んでいる人たちも、 O di ba naligo ka sa iyong suka? 自分のゲロに、あなたはシャワーしたでしょ O di ba hindi ka nakauwi, natulog ka sa eki? で、あなたは帰らなかったでしょ駅で寝ちゃったから。 At ang iba, で、他は dahil nalasing na rape. 酔っ払ったから。 Dahil nalasing 酔っ払ったから。 na rape. レイプされてしまった。 Dahil nalasing, 酔っ払ったから。 nagsaksakan. 殺し合いしてた。 Dahil nalasing, 酔っ払ったから。 nabangga sa kotse. 車をぶつけてしまった。 Kahit ang ganda-ganda ng paliwanag ng mundo. どんなにこの世は美しく説明しても、 Kahit ang ganda ng promotion. そのどんなに美しいプロモーションをしても、 Anything that comes from the world will damage our life. この世にある、この世から来ているものは私たちの人生を破壊するんです。 And it will also damage our relationship to God. そして神との関係も壊す。 Sabi dito sa binasa natin, for what will it profit a man if he gains the whole world? 全世界を手に入れても人は何の益になるんでしょうか。 Anong pakinabang na dumami ang pera mo? あなたのお金が増えても何の益になるんですか。 Anong pakinabang? 何の益になる。 Na marami kang pera sa wallet mo. 自分の財布に多くの札を持っているならば、 Na marami kang pera sa bangko mo. あなたの銀行に多くのお金を持っていると何の益ですか。 Anong pakinabang nun? Marami ka naman pera, sumama naman ng ugali mo. もしあなたは多くのお金を持っているんだったら自分の性格は悪くなったならばどういう益になるんですか。 Maraming tao nung walang-wala o normal lang ang buhay, ang bait-bait. 多くの人たちは何もない時すごく優しい。 Marunong humanap sa Diyos, magpakumbaba sa Panginoon. いつも神様の御前でへりくだっている、求めている。 Pero nung nagkapera, でもお金を得た時、 sumama ang ugali. 性格が悪くなった。 Parang siya na yung Diyos. 自分が神だと表している。 Pinakain ko kayo. 私はあなたたちを食べさせた。 Pinag-aral ko kayo. 私はあなたたちを学校に行かせた。 Instead na sa akin, sa inyo ko binigay. 私のためだったのにあなたたちにあげた。 Anong pakinabang na marami tayong pera kung masama naman ang ugali natin? もし私たちは多くのお金を持っている、でも私たちの性格が悪いんだと、どういう益になるんですか。 Anong pakinabang kung tayo ay sumikat? 私たちが人気、有名人になっても何の益になるんですか。 Artista, 有名人、 singer, シンガー、 model, モデル、 vlogger, influencer. ブロガー、インフルエンザ。 Libo-libo, milyon ang nagfa-follow sa'yo. 何千人あなたをフォローしている。 Pag-upload mo, after 30 seconds, 500 likes agad. で、一回投稿したら何秒に何百の人があなたにいいねしている。 Anong pakinabang ng sikat mo kung wala ka namang kapahingahan? あなたに安らぎがないと何の益があるんでしょうか。 Nakita niyo yung mga taong sikat? 有名人の人たちを見たんですか。 Tignan mo yung sapatos na, ang baduy. あの人の靴ダサいよね。 Tumaba, siguro kain ng kain. 太ったよね。多分食べている。 Uy, tignan mo yung artista na yun, no, pumayat. Siguro walang makain. ね、見てこの有名人痩せている。多分食べ物ないでしょう。 Tapos inggit na inggit tayo sa taong sikat. で、私たちはすごくいいねいいねって言っている。 Walang katapusan na paninira. その人の人生を壊しているのに私たちはやめない。 Anong pakinabang na sobrang dami nating oras sa trabaho? 仕事に多くの時間を持っていることを私たちは何の益になるんですか。 Dami ko nga trabaho eh. 私は多くの仕事持っているよ。 Dami ko ring sahod eh. 給料もいっぱいある。 OT ako ng OT eh. 残業ばっかりしてる。 Anong pakinabang nan kung wala ka namang oras sa pamilya mo? 自分の家族のために時間がないと何の益があるんですか、その仕事は。
Anong pakinabang na lahat na lang ng magagandang lugar na puntahan natin? 美しい場所すべて行けた。何の益があるんですか、それは。 Tourist spot, 観光場所、 amusement park, アミューズメント場所、 masasarap na restaurant. 美味しいレストランにも行けた。 Anong pakinabang nun kung pag-uwi mo, malungkot ka rin naman? 何の益があるんですか、もしそれらのものを行いをして、で、家帰ったら、それでもまだ悲しい。 Pupunta ako doon, bibisita ako doon para sumaya ako. あっちに行く、そっちに行く、私が喜ぶために。 Pero pag uwi mo sa bahay, で、お家に帰ったら、 malungkot ka na. それでも悲しい。 Kasi wala ka na doon sa lugar. その場所にもいないから、 Ay, uuwi na naman. ああ、また帰る。 Anong pakinabang na lahat ng nasa mundo ay nalasahan natin, natikman natin, pero yung kaluluwa naman natin ay napabayaan? 何の益があるんですか、もしこの世にあるものすべて私たちは味見をしたら、でも私たちの魂は何もないっていう状態、何の益があるんですか。 A lot of times, ang Okay na, totoong gutom, ang totoong uhaw ay ang ating kaluluwa. 多くの時、飢えているもの、乾いているものは私たちの魂。 Pero だが、 dahil hindi tayo sensitive sa ating kaluluwa, 私たちの魂に敏感になっていないから、 akala natin 私たちの勘違いは、 ang sagot ay ang mga bagay sa mundo. 答えがこの世にあるもの。 Sabi mo sa katabi mo, 隣人に言ってください。 pero hindi. そうではない。 We should not use the things of this world to satisfy our soul. 私たちの魂が満足するためにこの世にあるものを使ってはならない。 Sabi po sa John 6:35, ヨハネ6の35。 Jesus said to them, イエスは彼らに言った。 I am the bread of life. 私が命のパン。 Whoever comes to me shall not hunger, and whoever believes in me shall never thirst. 私のもとに来る者は決して飢えることがなく、私を信じる者はどんな時にも決して乾くことはありません。 Sabi rin po sa Psalms 107 verse 9, 詩編107の9。 For he satisfies the longing soul, and the hungry soul he fills with good things. 誠に主は乾いた魂を満ち足らせ、飢えている魂を良いもので満たされた。 Pag tayo po ay kulang sa kagalakan, 喜びに足りないとき、 kulang sa kalakasan, 力に足りないとき、 kulang sa kapayapaan, 平和に足りないとき、 kulang sa kapahingahan, 安らぎに足りないとき、 wag nating hanapin sa mundo. この世で求めないでください。 Sapagkat ang mundo, kahit kailan, hindi tayo kayang punuin. なぜなら、どんな時でもこの世は私たちを満たすことはできません。 The world will just influence us この世はただ私たちに影響を与えるだけ。 in bad way. 良くないその与え方に。 Yun ang mundo. それがこの世なんです。 Punong-puno ng kasinungalingan. 嘘ばっかりに溢れている。 Yun ang ibibigay at ibibigay sa atin ng mundo. この世はそれを私たちに与えるんです。 Hindi mo ba naranasan? 経験してないですか？ Kakakain mo lang. 食べたばっかなのに。 Ang sasabihin ng mundo at ng laman mo, kain ka ulit mamaya para magpahinga ka. で、世は、そしてあなたの肉はこうやって言う。また食べてね、あなたが休めるように。 Kakaalis mo lang. 出たばっかなのに。フェ Kakabanding nyo lang. ロシップしたばっかなのに。 Diba? Sa labas. 外で。 Sasabihin na naman ng laman mo, sige, dito ka ulit magsaya. で、あなたの肉はこうやって言っている。また、ここで言いなさい。また喜びになるように。 The world will confuse us. この世は私たちを混乱してしまうんです。 Hanggang sa makalimutan natin na may kaluluwa pala tayo. で、私たちは忘れてしまう。まだある命があると。 Kaya
kahit kumain ka na, だからあなたは食べたとしても、 bumili ka na, 買ったとしても、 namasyal ka na, 出かけたとして kahit も、 natulog ka na, 寝たとしても、 at kahit may laman ang pitaka mo, あなたの財布に中身があったとしても、 hindi pa rin tayo puno at masaya. 私たちにはまだ満足感はない、そして喜んでいない。 Kung mundo ang nakakapagpapuno sa tao, この世が人を満たすならば、 sana wala nang nagpapakamatay. だったら自殺はないはずです。 Kung mundo ang nagpapasaya sa tao, この世は人を喜ばすならば、 sana wala nang stress at depress. うつ、そしてストレスはないはず。 Kung pera ang pumupuno sa buhay ng tao, お金が人の人生を満たすならば、 sana walang nagyayameru sa mga trabaho. 仕事に辞める人はいないはず。 But the world continuously confuse us. だがこの世はいつまでも私たちを混乱してしまう。 Ito ang bago, bilhin nyo. これが新しいからこれを買いなさい Ito と。 ang uso, gawin これ nyo. が流行っているからこれをやりなさい Dito と。 kikita, dito tayo. これで益を得るからここにいましょうって。 At ang tao naman, で、人々は naalipin ng mundo. この世の奴隷になってしまった。 Habol ng habol. いつも追いかけている。 Sabihin mo sa katabi mo, 隣人に言ってください。 pero praise God. だが、主に賛美せよ。 Dahil maliwanag na tinuturo ng Biblia na ang tao ay may kaluluwa. なぜなら聖書は明確に教えている、人には魂があると。 Sabi mo sa katabi mo, may kaluluwa ka. 隣人に言ってください。あなたにも魂があるよって。 Kailangan niya rin kumain. その魂は食べる必要がある。 Kailangan niyang lumakas. 強められなければいけない。 Kailangan niyang ma-encourage. 励まされなければいけない。 And you will not find it in the world. そしてあなたはそれらのものをこの世に見つからない。 We can find it in Jesus. 私たちはイエス様だけにそれらのものを見つかります。 Amen? アーメンですか？ Sabi ni Jesus, I am the bread of life. イエス様は言われた、私が命のパンだ。 Siya ang kailangan mo. 彼があなたが必要なんです。 Siya ang kailangan ko. 私が彼が必要なんです。 Matagal tayo naalipin sa akala-akala. 多くの時私たちはその勘違いで奴隷になってしまった。 Akala ko, sasaya na ako pag malaki na yung sahod ko. 私が勘違いしちゃったんだよね。もし給料が大きいならば喜ぶかと思った。 Akala ko, okay na ako kapag nakapag-asawa na ako. 旦那妻ができると私は大丈夫かなと思った。 Akala ko, okay na ako pag natupad ko yung pangarap ko. 自分の夢が叶ったら私は大丈夫かなと思った。 But the good news is, だが良いお知らせは、 gusto ng Panginoon palayain tayo dyan sa akala na yan. その勘違いに神様は私たちを解放したいんです。 Huwag na tayong mabuhay sa pantasya. その幻想の的なものに生きてはならない。 Mabuhay tayo sa realidad na buhay na bigay ng Diyos. 神様が現実に与えてくれたその命に生きましょう。 May tunay na pagpapala 真実な祝福はあります。 at may tunay na satisfaction. そして真実な満足感もあります。 Ang isang taong may satisfaction, 満足感がある人は kahit anong alok ng mundo, どんなにこの世は誘惑しても hindi siya madideceive. それに落ちない。 Ang taong may satisfaction or contentment, 満足感がある人は kahit anong tukso ng demonyo, どんなに敵は誘惑しても hindi siya matutukso. 彼はその誘惑に落ちない。 Kasi satisfied na siya sa Panginoon. なぜなら主に満足感を得られたから。 Gusto ba natin yan? 皆さんそれを望んでいますか？ Di ba? Inaalok ka ng mundo, 世はあなたに誘惑している。 inaalok ka ng demonyo, 悪はあなたに誘惑している。 magsasalita yung laman mo, あなたの肉は語る、しゃべる。 but you can resist them.
でもあなたはそれを否定することができる。 because you are already satisfied in the Lord. なぜならあなたはもうすでに主に満足感を得られたから。 Sabi ng Philippians 3:8, ピリピの3の8。 Indeed, I count everything as loss because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus my Lord. For His sake, I have suffered the loss of all things and count them as rubbish in order that I may gain Christ. それどころか私の主であるクリストイエスを知っていることの素晴らしさのゆえに私はすべての損と思っています。私はキリストのゆえにすべてを失いましたが、それらはチリアクタだと考えています。それは私がキリストを得て、 Hanggat kayamanan pa rin po natin ang mundo, hanggat treasure pa rin ang tingin natin sa mundo, mahihirapan po tayong makilala si Kristo. 私たちがこの世に対しての目線はまだ宝物だっていう目線だったら、私たちは神様を経験することが難しいんです。 Pero, だが、 kung naranasan mo na lahat ng bagay, すべてのものを経験したならば、 kung natikman mo na lahat ng bagay, すべてのものを味見をしたならば、 pero tayo ay lost pa rin. それでもあなたはまだ迷っているな Hindi ら pa ば、 rin buo. まだ完全になっていないなら At ば、 natagpuan mo si Kristo そしてイエス・キリスト様と出会ったとき、 na kumumpleto sa'yo, あなたを完全にしてくれた。 naglinis sa'yo. あなたをきれいにしてくれた。 Maiintindihan natin ang Bible verse na to. この聖書の箇所を私たちは理解できる。 Sabi dito, I count everything as loss because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus. そこに書いている、私はすべてを損と思っています。私はクリストのゆえにすべてを失いましたが、それらはハチリアクタだと考えています。 Akala ko, nung natupad niya yung pangarap ko, yun na yung big blessing. 私の勘違いはもし自分の夢が叶ったらそれが大きな祝福だって。 Akala ko kapag may pera na ako, yun na yung pinakamasaya. 私が勘違いしたのはお金を多く持ったとしてもそれが一番喜びだと思った。 Pero hindi pala. でもそうではなかった。 Nung nakilala ko si Jesus Christ, イエス・キリスト様と出会ったとき、 nung naranasan ko ang pag-ibig niya, 彼の愛を経験したとき、 nung naranasan ko ang kapatawaran niya, 彼の許しを経験 nung したとき、 naranasan ko ang kanyang himala, 彼の奇跡を経験したとき、 wala palang kwenta lahat na na-achieve ko sa buhay. 私が人生に成し遂げたすべてのものは無意味だった。 Amen? アーメンですか？ Yung pinagmamalaki ko, 私が高ぶっているものが、 pinagmamalaki kong talento, 私が自慢しているタレント、 pinagmamalaki kong trabaho, 私が自慢している仕事、 pinagmamalaki kong accomplishment, 私が自慢している成功、 walang-wala pala yon sa ginawa ni Kristo sa aking buhay. すべて無意味だった。なぜなら神様がすべて私のために成し遂げてくれたから。 1 John 2:15. 1ヨハネ2の15。 Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. あなたは世も世にあるものを愛してはいけません。もし誰かが世を愛しているなら、その人のうちに父を愛はありません。 Hindi natin dapat mahalin na ang mundo. この世は愛してはならない。 Ano bang ginawa ng mundo sa buhay natin? この世は私たちの人生に何をしてくれたんですか？ Di ba sinira lang tayo? 私たちの人生を壊したんですよね。壊された。 Di ba narumihan tayo? 私たちは汚れてしまった。 Di ba nahiwalay lang tayo sa Diyos? 神様から私たちは離れてしまった。 Walang maaambag ang mundo para bumuti ang buhay natin. 私たちの人生が良くなるために、この世は何の益を与えてくれません。 Do not love the world. この世は愛してはならない。 Hindi naman sinabi ng Bible na huwag kang tumira sa earth, lumayas ka doon ka sa Mars. でも聖書は言ってませんよ。この世から出なさい、その地球に住みなさいと言ってません。 Hindi. Ang Sigaw sabi sa po diwa ng na. Bible, do not love the world
and the things in the world. 聖書が言っているのはこの世にあるもの、そしてこの世を愛してはならない。 Masisira din ito lahat. すべて壊れるんです。 Malalaos din ito lahat. いつかこれらのものは破壊されるんです。 Masisira din lahat ng nasa mundo. この世にあるものはいつか破壊されるんで At す。 lahat ng nasa mundo, そしてこの世にあるものが pag namatay na tayo at wala na sa earth, 私たちが亡くなるとき、 hindi naman natin madadala sa eternity. この世にあるものは私たちは永遠の命に持っていくこともできない。 Kasabihan nga ng mga Pilipino, 多くのフィリピン人の言い癖は、 hindi mo naman madadala sa hukay mo yan. 自分の墓にそれを連れていくことはできない。 Sabi mo sa katabi mo, hindi. 隣人に言ってください。いいえ。 Kaya wag natin sayangin ang buhay natin sa mundo. だからこの世にある私たちの人生を無駄にしてはならない。 Maikli lang ang buhay. 私たちの命は短いです。 Pagtiwalaan natin ang Diyos. 主に信頼を置きましょう。 Amen? アメンですか？ Importante maging mabuti sa trabaho, mga kapatid. 仕事場にも良い人となるのは大事です。 Importante magsikap tayo sa eskwelahan. 学校で努力するのは大事です。 Importante na maging mabuti sa tahanan at sa komunidad. お家、そしてコミュニティにも良い人となるのは大事で But す。 do not forget だが忘れないでください。 that God has a plan in your life. 神様はあなたの人生に良い計画がある。 Sabihin mo sa katabi mo, 隣人に言ってください。 may plano ang Diyos sa'yo. 神様はあなたのために計画があるんです。 Kung ang plano ng Panginoon sa atin ay iligtas lang tayo, もし神様のご計画は私たちを救うだけならば、 tingin kayo sa akin. 私を見てください。 Halimbawa, ang plano ni Lord, iligtas lang ang tao sa kasalanan. 例えば主のそのご計画は人々を罪に救うだけだったら、 Kung yun lang ang plano ng Diyos sa atin, もしそれだけが神様のご計画だったら、 sana nun nakilala mo siya, 私たちが彼と出会った時、 tinanggap mo siya. 受け入れた時、 Di ba nag-pray tayo ng panalangin pagtanggap? 受け入れる祈りしましたよね、前は。 Jesus Christ, イエス様、 tinatanggap あ kita なたを受け入れます。 bilang aking Panginoon at 私の主、そして tagapagligtas. 救い主として。 Amen. アーメン。 Kung ang plano ng Diyos ay iligtas ka lang, もし神様のご計画はあなたを救うだけならば、 sana nung nag-pray ka, あなたが祈った時、 in Jesus' name, イ Amen. エス様、アーメンって祈った時、 Sana namatay ka na. その瞬間であなたは死ぬはずじゃないですか。 Kung ang plano ng Diyos ay iligtas ka lang. もし神様のご計画はあなたを救うためだけだったら、 Pero hindi lang kasi doon natatapos ang plano ng Diyos sa buhay natin. でも神様のご計画はその瞬間だけで終わっていません。私たちの人生に。 Importanteng iligtas ng Diyos ang tao. 大事です。神様が人々を救うの。 Pero hindi lang doon natatapos. だがそこだけ終わっていません。 Meron pang rason bakit ka humihinga today. 今でも息があることはまだ理由があるんです。 Meron pang rason bakit ka nagigising every morning. 毎朝まだ起きられる理由はあるんです。 Sabi po sa Ephesians エペソに書いてある 1:11 to 12. 1:11から12。 It is in Christ that we find out who we are and what we are living for. Long before we first heard of Christ and we got our hopes up, He had His eye on us, had designed us on for glorious living, part of the overall purpose He is working out in everything and everyone. またキリストにあって私たちは御国を受け継ぐものとなりました。すべてを御心による計画のままに行う方は目的に従い、あらかじめそのような定められていたのです。それは
それは前からキリストの望みを置いていた私たちが神の栄光を褒めたたえるためです。 Ephesians 2:10. エペソ2の12。 For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. エペソ2の10。実に私たちは神の作品であって、良い行いをするためにキリストイエスにあって作られたのです。神は私たちが良い行いに歩むように、その良い行いをあらかじめ備えてくださいました。 May mission pa tayo. Bakit tayo buhay ngayon? なぜ私たちは今でも生きている理由はまだ義務があるんです。 Work, school, family is a part of life. 学校、仕事、家族、私たちの人生の一部なんです。 Pero hindi yan ang dahilan bakit tayo humihinga hanggang ngayon. だけれども私たちが今でも生きある理由はそれだけじゃない。 Meron pang rason bakit hinahayaan ni Lord mabuhay tayo every day. 毎朝私たちが生きている理由はまだあるんです。 May iaambag tayo sa magulong mundo na ito. このぐちゃぐちゃな世は私たちは何かを与えるんです。 Hindi katuruan ng Biblia na sa end times dahil magulo na ang mundo, 最後の時代はこの世はぐちゃぐちゃだから、 okay? May digmaan, 戦争がある、 may famine, その tagutom, あ uwero植えることがある、 merong mga disease na lalabas. 病がある、 Okay? Ang pag-ibig ng tao ay manlalamig. 人々の愛はいずれか冷める。 Hindi sinabi ng Bible na dahil ganun ang end times, ang Christian magtago na lang. 聖書は言ってません。それが最後の時代だからクリスチャンは隠れるではない。 Ang sabi ng Bible, 聖書は言っているのは preach the word 福音を伝えなさい。 in season or out of season. 良い時でも良くない時でも、 Magulo na ang mundo, kapatid. 兄弟よ、もうこの世はぐちゃぐちゃです。 In last days, sabi ng Bible, maraming tatalikod sa totoong pananampalataya. 最後の時代では多くの人は神様に背を向く。 Read the Bible carefully. 気をつけて聖書を読みましょ Ang う。 sabi ng Bible, hindi ganito ang sinulat. Sa huling panahon, maraming lalayo sa pananampalataya. 聖書はこうやって言われていません。最後の時代には多くの人はその信仰から背を向く。 No! いいえ、 Sabi ng Bible, 聖書が言われたのは in the last days, 最後の時代には many will turn away 多くの人は離れてしまう。 from true faith. 真実の信仰から。 Sa huling panahon, 最後の時代に marami は pa rin mag-aangkin. 多くの人が Sasabihin nila, may pananampalataya ako. 私は信仰があるという。 Kilala ko si Jesus. 私はイエス・キリスト様を Mahal ko 知 ang っている。 Diyos. 私は主を愛してい Siya る。 lang ang aking Panginoon. 彼だけが私の主。 Pero wala nang gawa. だが行いはありません。 Sabi lang. ただ口だけ。 Pero wala nang gawa. だが行いがありません。 Faith without action is dead. 行いのない信仰は死です。 At maraming tao sa huling panahon, sasabihin nila may pananampalataya sila. そして多くの人は最後の時代はこうやって言う。私は信仰ある。 That they fear God. 彼らは主を恐れている。 That they believe in God. 神様を信じていると That いう。 they are serving God. 神様に使われているという。 Pero matatapos sa salita だが口だけで終わってしま at う。 wala nang gawa. それに対しての行いがありません。 Magulo na ang mundo. この世はもうぐちゃぐちゃ。 Nagugulo na rin ang katawan ni Kristo. イエス・キリスト様の体もぐちゃぐちゃになっている。 Pero may iaambag ka. でもあなたには何かをそれに足せる。 Hindi natin mapipigilan ang war. 戦争は私たちをそれをやめることはで Hindi きない。 natin mapipigilan Yamesasayo yung ko to, sakit di kinay. karamdaman, virus na lumabas.
今出ている新しいウイルス、病を私たちはやめさせることはでき Hindi ない。 natin mapipigilan yung mga maling doktrina, maling katuruan. 間違った教えも私たちをやめさせることはできません。 Pero kaya natin mangaral. だが私たちは福音を伝えることはできる。 Kaya mong mangaral. あなたにも福音を伝えることがで Kaya きる。 mong sabihin kung sino ang daan. 誰が道だとあなたは教えることができる。 Sa magulong mundo na ito, このぐちゃぐちゃのように、 sa puro confusion na generation natin, この混乱がある時代に、 pwede mong ituro あなたは教えられる。 na ang sagot ay na kay Kristo. その答えはイエス様だと教えられる。 Meron kang mission. Bakit ka buhay ngayon? 今でも生きているのは義務があるからです。 Hindi lahat tinawag upang magpastor. 牧師になるために全員が呼ばれたんではない。 Hindi lahat tinawag para maging apostol. 使徒になるために全員を呼ばれたんでは Pero ない。 lahat tayo tinawag para mangaral. だが私たち全員は福音を伝えるために私たち May を呼んだんです。 iaambag ang bibig natin, kapatid. 兄弟を私たちの口は何かを足せるんです。 Merong confused dyan. そこに混乱がある。 May malungkot dyan. そこに悲しんでいる人がいる。 May alipin ng pera dyan. そこにお金の奴隷になっている人が May いる。 alipin ng lust of the flesh dyan. 肉の欲にそれに対しての悲しんでいる人がいる。 May biktima ng rape dyan. レイプの被害がいる。 At may iaambag ang buhay mo at buhay ko. そして私の人生とあなたの人生は彼らに何かを足せるん And です。 that is preaching about Jesus Christ. そしてその行いをイエス・キリスト様についてを伝えるんで He す。 is the good news. 彼が良いお知らせ。 He is the answer. 彼が答え。 Sabi mo sa katabi mo, 隣人に言ってくださ may い。 mission ka. あなたには義務がある。 First Chronicles 16:24. 一歴代史16の24。 Declare His glory among the nations, His marvelous works among all the peoples. 主の栄光を国々の間に語り継げよ。その慎みは技をあらゆる民の間で。 Psalms 22:27. 詩編22の27。 All the ends of the earth shall remember and turn to the Lord, and all the families of the nations shall worship before you. 地の果てのすべてのものが思い起こし、主に帰ってきますように。国々のあらゆる部族もあなたの見舞いにへり伏しますように。 Kapatid, kalooban ng Diyos na ang tao ay bumalik sa Panginoon. 兄弟よ、神様の御心です。人々が神様に戻れることを望む。 It is the will of God that your friends, that your family, your coworker, and classmate will turn back to God. あなたの友達、あなたの仕事場仲間、あなたの学校の友達が神様に戻れるように神様の御心なんです。 May dahilan bakit ka pa buhay hanggang ngayon. 今でも生きている理由があるんです。 It doesn't matter anong edad mo. あなたはどんな年齢があったとしても関係ない。 May iaambag ang bibig natin. 私たちのこの口は何かを足せる。 Matthew 28:18-20. マタイ28、18から19、20。 And Jesus came and said to them, All authority in heaven and on earth has been given to me. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you always to the end of the age. イエスは近づいてきて、彼らにこう言われた。私には天においても地においてもすべての権威を与えられています。ですからあなた方は行って、あらゆる国の人々を弟子としなさい。父と子、聖霊の名において彼らにバプテスマを授け、私があなた方に命じておいたすべてのことを守るように教えなさい。見よ、
私は世の終わりまで、いつまでもあなた方と共におられます。 Hindi lahat tinawag ng Diyos para maging mang-aawit. 歌うために神様は全員を呼んでいない。 Hindi lahat tinawag ng Diyos upang maging mananayaw. ダンスをするために全ての人は呼んでいません。 Hindi rin lahat tinawag ng Diyos para mag-handle ng isang simbahan. 教会を握るために全ての人は呼んでいません。 Pero lahat tayo tinawag at pinili だが私たち全員は呼ばれて、そして選ばれた。 para ipangaral ang pangalan ni Kristo Jesus. イエス・キリスト様の名を伝えるために。 Sabihin mo sa katabi mo, may mission ka. 隣人に言ってください。あなたには義務がある。 May mission ka, kapatid. 兄弟よ、あなたには義務がある。 Share ko lang. 皆さんにシェアしたいです。 Ako po na born again. 私はクリスチャンとなりました。 Noon 16 po. 16歳の時。 Pero alam niyo po, noon 12 years old ako, でも知っていますか、私が12歳の時、 may ginamit si Lord na 13 years old 神様が13歳の子を使ったんです。 para sharean ako ng Word of God. 私に福音を伝えるために。 Kababata ko po siya, その人は私の幼なじみです。 si Lena. エレナという子。 Christian na siya mula bata. 彼女は幼い時からクリスチャンだったんです。 At 13 siya, 12 years old ako. 彼女は13歳で、私は12歳。 At sinesharan niya na ako ng Word of God. で、その年齢から彼女は私に福音を伝えているんです。 12歳ako, kaya sa Philippines, elementary, grade 5. 私が12歳だったから、フィリピンだと小学校5年生。 At yung nagsha-share sa akin, grade 6. で、私に教えている子は小学校6年生。 Wala kami sa church. 教会にはいなかったんです。 Wala siya sa pulpito. 祭壇の上にもいなかっ Hindi た。 rin siya Bible study. で、聖書勉強会も彼女は握っていない。 Sineran niya ako ng gospel sa apita ng ina. ただ彼女は稲にあるアピタで私に福音を伝えたんです。 Gumala kami. 出かけて。 Nagutom kami. では私たちは腹を減って Nagmakdo kami. マック行った。 Habang kumakain kami ng potato fry, で、ポテトフライを食べてた時、 sinesharan niya ako. 彼女は私に福音を伝えていた。 Sabi niya sa akin, 彼女は私に言った。 alam mo ba ay, 愛ちゃん知ってる？ totoo bang may langit at impyerno? 本当なの？天と地獄ってあるって。 Sabi ko, talaga? で、私は、そうなの？ Sabi niya, lahat na naniniwala kay Jesus, で、彼女は言われた。すべての人がイエス様を信じている人は makakapasok sa langit. 天に入れるんだよ。 Kasi lahat ng ginawa natin na pangit, binayaran niya sa なぜ krus. なら、私たちがやっていた間違い行いは、十字架で、罰を払ったから。 At sa lahat naman ng hindi, で、信じていない者は mapupunta sa impyerno. 地獄に行くんだよって。 Sabi nung kapatid niya, で、彼女の兄弟は、si Levi, リーバイっていう子、 habang nag-game, ゲームをしている間、その子は、 totoo yan, totoo yan. 本当だよ、本当だよって言っていた。 Nakakatakot sa impyerno. 地獄は怖いよ。 May malaking uod doon. 大きい毛虫がいるよ。 Kakainin. あなたを食べちゃう。 Andito si Lena, andito yung 13 years old, andito yung 10 years old, ako yung nasa gitna. エレナちゃん13歳そこにいて、そして10歳の子は私の反対側にいた。 Sabi ko, で、私は言いました。 ba't nakapunta na ba kayo ng impyerno? Nakita nyo talaga yon? 本当に地獄に行ったことあるの？なぜそれを知ってるの？ Ang gusto ko lang pong sabihin, 私が伝えたいのは、 ano man ng edad mo, どんな年齢であったとしても、 may iaambag tayo sa magulong mundo na to. このぐちゃぐちゃのように私たちは何かを足せるんです。 Sineran nila ako nung 12 ako. 彼らは私が12歳の時に福音を伝えられたんです。 Hindi kaagad ako nag-response. もちろん私はすぐに反応しなかった。 Hindi kaagad ako naniwala. すぐに信じてなかった。 But our God is a faithful God. だが、主は忠実な神です。 Ang sabi ng Bible, 聖書は言った。 ang salita ng Diyos ay parang buto. 神様の御言葉は種のように。
pag natanim sa ating puso, 私たちのこの心に種をまけば、 tutubo din. いずれかその実を生み出す。 Nakapag-response po ako sa edad na 16. 私が16歳の時にそれに賛成しました。 Naranasan ko ang himala ng Diyos. 神様の奇跡を経験しました。 Pinatawad ako ng Diyos. 神様に許されました。 Binago niya ang buhay ko. 神様が私の人生を変えられた。 Himala niya bakit ako nakatayo ngayon. 神様の奇跡です。私がここで前で立つことができ。 Sabi dito sa Revelation 12:11, ヨハネの福音書。黙示録 12:11, 12の11。 and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they did not love their lives to the death. 兄弟たちは子羊の血と自分たちの証の言葉のゆえに理由に打ち勝った。彼らは死に至るまでも自分の命を惜しまなかった。 Maraming tukso sa mundo, この世には多くの誘惑がある。 maraming confusion. 多くの混乱もある。 Andyan ang mga kasinungalingan ni Satanas. そこでサタンの嘘が広がっている。 But we can overcome the world. だが私たちはこの世を乗り越えることができます。 Number one, it is because of the blood of Jesus 第 Christ. 一の理由はイエス様の血潮があったから。 Walang makakatalo sa tukso ng mundo kung wala si Kristo Jesus. イエス・キリスト様がいないとこの世の誘惑を、乗り越えることができません。 Sabi ng Bible, 聖書は言われた。 without the shedding of the blood, there is no forgiveness. 血潮がない限り許しはない。 Kahit anong sakripisyo natin, どんなに私たちが犠牲をしても、 kahit anong iyak natin, どんなに私たちが泣いたとしても、 kahit anong ilagay natin sa offering box para patawarin ang ating kasalanan, 私たちの罪を許すためにどんなに献金箱に何回も入れても、 walang kapatawaran hanggat hindi dumadanak ang dugo. 血潮がないとすべてのものは無意味です。 Ang problema, だが問題は、 kahit anong offering nila noon, 昔はどんなに彼らは捧げても、 ang offering kasi dati, ino-offer ang mga hayop, 昔の捧げ物の仕方は動物を捧げている。 kailangan may isakripisyong buhay para patawarin ang kasalanan ng tao. 人の罪を許されるために、その生きているものの血を捧げなければいけない。 Ang problema, sobrang dami na ng kasalanan ng tao. だが問題は人々の罪は増えているんです。 Hindi na kayang bayaran ng dugo ng hayop. ただ動物の血でそれを払うことはできない。 That's why, だ for から God so loved the world 神様はこの世を愛してくださっ that た。 He gave His only begotten Son. 自分の唯一の子を与えてくれた。 Napako si Jesus Christ sa krus. イエス・キリスト様は十字架にかけられて Dumanak ang kanyang dugo. 自分の血を流してくれた。 Kaya nagkaroon tayo ng tunay na kapatawaran. だから真実な許しを私たちは授かることが We でき can る。 overcome the world 私たちはこの世を乗り越えることができる。 because of our Jesus な Christ ぜならイエス・キリスト様のおかげで、 and because of the word of our testimony. そして私たちの証の御言葉があるから。 Sabihin mo sa katabi mo, 隣人に言ってください。 may ginawa ang Diyos sa'yo. 神様はあなたのために何かを成し遂げてくれた。 May patotoo ka. あなたにも証があるんです。 May maaambag tayo sa mundo na to. 私たちはこの世に何かを足せるんです。 At yon ay ang mag-share ka ng salita ng Diyos. そしてその行いは私たちは御言葉を伝えるため。 Hindi mo na kailangan i-share yung buhay ni ganito, ganito, ganyan. あなたはこの人の人生を証にする必要はない。 Maniwala ka kay Lord. 主を信じてよ。 Tignan mo yung buhay ni Pastor. 牧師さんの人生を見てよ。 Maniwala ka kay Lord. 主を信じてよ。 Tignan mo yung buhay ni David. ダビデの人生を見てよ。 Tanggapin mo si Lord. 主を受け入れなさいよ。 Mababago ka. あなたは絶対変われる。 Tignan mo yung buhay ni Peter. ペトロの人生を見てよ。 Kapatid, may patotoo ka. 兄弟よ、あなたにも証があるんです。
binago ka rin ng Diyos. 神様はあなたを変えてくださった。 Maraming rason ang Diyos para iwan niya tayo. 神様は私たちを置いていくために多くの理由があるはず。 Pero hindi niya tayo iniwan. でも彼は私たちを置いていかなかった。 Maraming rason ang Diyos para hindi ka niya gamitin. あなたを使わない、神様はあなたを使わない理由は多くあるはず。 Pero mahabagin ang Diyos. だが神は憐れみ深い Tinawag で ka す。 niya at ginagamit ka niya. それでもあなたを呼んでくれた、そして使ってくれている。 Maraming rason ang Diyos 神様は多くの理由を持っている。 para iparanas sa atin ang kahihiyan. その恥を私たちに経験させる。 Pero dakila ang kahabagan ng Diyos. だが神様の憐れみは偉大です。 Niyakap ka niya. 私たちを抱いてくれた。 Kapatid, may mission ka. 兄弟よ、あなたにも義務がある。 And that is to preach the そしてその gospel. 義務は福音を伝えることで Amen. す。 Proverbs 11:30. 箴言11の13。 Dito po tayo matatapos. ここで終わります。 And he that winned soul is wise. 私たちが種をまけば、私たちは知恵のあるものです。 Matalino ang isang tao 知恵のある人。 kapag tayo ay nagwi-win ng soul. もし私たちが魂を、私たちは魂のために何かをしているならば、 Iiwan natin ang bahay. 私たちは家を置いてく。 Iiwan natin ang diploma. 私たちは何かのその証明を置いてく。 Iiwan mo ang sasakyan. 車でさえもあなたは置いてく。 At kahit mga ipon mo. あなたの貯金でさえもあなたは置いてく。 Ang kaya lang natin dalhin sa langit, 私たちが天に持っていけられるものは kaluluwa lang. 魂だけです。 Sabihin mo sa katabi mo, tao lang. 隣人に言ってください。人々だけです。 Mag-ipon ka ng kayamanan sa langit. 天に貯金をしましょう。 Do not be busy on this world. このように忙しくなる必要はない。 Sa mundo, ang sinasabi nila, mag-ipon ng material, ng pera, ng property. この世は私たちに何言っているんですか？自分のお金を貯金しなさい。何かの投資をしなさい。財産を貯めなさいって言っている。 Pero ang sabi ng Diyos, だが神様が言っているのは magdala kayo ng tao sa langit. 天に人々を持っていきなさい。 Preach the gospel. 福音を伝えなさい。 It is the will of the Lord それは主の御心です。 that people will be saved. 人々が救われるため。 Palakpakan natin ang Diyos, tayo 主 tayong に lahat. 大きな拍手を捧げましょう。全員立ちましょう。 Amen. Kapatid, may ginamit ang Diyos sa buhay mo kaya ka ngayon nasa church. あなたがこの教会にいる理由は神様は誰かがを使ったから。 May nagpakilala sa'yo patungkol sa Diyos. 神様について誰かがあなたに紹介したから。 At may mission ka, bakit ka pabuhay today? でも今でもあなたは生きている理由はあなたが義務があるからです。 And that is to share the eternal life na tinanggap natin そ kay してそ Kristo. の義務が私たちが授かった永遠の命を分かち合う。 Preaching the gospel should excite us. 福音を伝えるたびに私たちがワクワク感を感じなければいけない。 Tingin kayo sa akin. 私を見てください。 Kapag ang preaching ng word 御言葉の教えは ay pabigat sa'yo, あなたのとって重荷と感じているならば kung ang pagpapakilala kay Jesus ay isang kahihiyan para sa'yo, あなたにとってイエス様を誰かに紹介している時に恥をかいているならば kapag ang evangelism ay isang istorbo sa schedule mo, 伝統的な行
pero genuinely nahihiya ka lang. でも素直にあなたはただ恥ずかしいと思っているだけ。 Baka hindi maniwala. 多分その人は信じないかもしれない。 Kapagtawanan ako. 私は絶対に笑われてしまうだけだかもしれない。 Receive the strength from the Lord. 神様から力をもらいましょう。 Palalakasin ka niya. 私たちを強めてくれる。 Maraming taong kailangan ng 多 kaligtasan. くの人たちは救いを求めている。 May ginamit si Lord sa buhay mo. 神様はあなたの人生に誰かがを使ったから。 Kaya mo nakilala si Jesus. だからあなたはイエス様と出会った。 Sabi mo sa katabi mo, 隣人に言ってください。 ikaw naman. あなたの番です。 Ikaw naman. 次はあなたの番。 Masarap paglingkuran ang Diyos. 神様に使われるのは気持ちいい。 Masarap magdala ng tao sa Diyos. 神様には人を連れて行くのは気持ちいい。 Preaching the gospel should excite us. 福音を伝えるたびに私たちには楽しみがなければいけない。 Imagine yung bibig natin. 考えてみてください。私たちの口。 Dati ang sinasabi, puro kasinungalingan lang. この口に出る言葉は昔は嘘ばっかり。 Dati ang lumalabas, puro pangit. 昔は良くない言葉ばっか Ang り bibig natin, laging sumpa ang sinasabi. 昔は私たちの口に出る言葉は呪いばっかりだった。 Pero ngayon, でも今は gagamitin na ng Diyos 神様はその口を使ってくれる。 to speak life. 命を語るために。 It's a miracle. Amen? 奇跡です、それは。 Kasi pwede naman ibang bibig ang なぜ gamitin. なら他の口を使っても可能なんです。 Pero pinili ng Diyos ang bibig mo at bibig ko. でも神様はあなたの口と私の口を選んでくれた。 Pikit tayo ng mata. 目を閉じましょう。 Talk to the Lord. 神様と語りましょう。 Thank you, Jesus. イエス様感謝します。 May mission pa kami. 私たちにはまだ義務がある。 Maraming tao ang naliligaw. 多くの人々がまだ迷っている。 Use us for your glory. あなたの栄光のために私たちを使ってください。 Maraming tao, Panginoon, alipin ng bisyo. 多くの人たちは良くない行いの奴隷になっている。 Alipin ng pera. お金の奴隷となっている。 Use our testimony. 私たちの証を使ってください。 Hindi para magyabang, 自慢になるためではない。 kundi para ipakilala ka. あなたを彼らに紹介できるため。 Thank you, Jesus. イ Kausapin エス mo, 様感謝し Panginoon. ます。主と語りましょう。 Orabashandarabashandaramamahante. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. For those who want to preach the gospel, 福音を伝えたい方に、 hindi pagiging pastor ang requirements. それになるためには牧師になる必要はない。 The only requirements is 必要なのは be willing to share the gospel. 福音を伝えるその御心があります。 Gusto ko, Lord, gamitin mo ang bibig ko. 私は自分の口を使いたいですという Gusto ko, 求めがある。 Lord, gamitin mo ang buhay ko. 主よ私の人生を使ってくださいと Talk to the Lord. 主に語りましょう。 Sabihin mo sa Diyos, 主に use 伝えて me, ください。 use 私を me, 使ってください。 use me. 私を使ってください。 Matagal na akong ginamit ng mundo. この世は長い間私を使ってしまった。 Matagal na akong ginamit ng demonyo. 悪は私を使われた。 Matagal na akong inalipin ng laman ko. 長い間に私の肉は奴隷にした。 Pero gusto ko na ngayon, alipin mo na. でも私はあなたの奴隷となりたい。 Alipin mo na, Lord. 主よあなたの奴隷になりたい。 Hindi na ng mundo. この世に Oh, rabashandaramasandarabahai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sige po, isuko mo sa Panginoon. 主に委ねましょう。 Ang iyong labi, ang iyong あなたの buhay, 口、あなたの ang 人 iyong 生、あ sitwasyon. なたの状況。 Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Kausapin mo ang Panginoon. 主と語ってください。 Hallelujah. Meron dito
word. 御言葉を伝えなさい。 Speak the word. 御言葉を伝えなさい。 Sasamahan ka ng Diyos sa eskwelahan mo. 神様があなたが学校行っている時共におられる。 Hihipuin ng Diyos na yung puso ng kaibigan mo. 神様があなたの友達の心を触れてくれる。 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Meron dito gusto niya maglingkod. こう神様に使われたい方がいるこの場 Pero 所で。 nag-aalala siya sa pamilya niya. だが自分の家族に心配をし Kasi ている。 may anak pa siyang nag-aaral. なぜならまだ学校を通っている子供がいるから。 Kapatid, be strong and 強 courageous. められなさい。そして自信を持ちなさい。 Fight for 戦 the いなさ gospel. い。福音のために。 Fight for the gospel. 福音のために戦いなさい。 Fight for the gospel. 福音のために戦いなさい。 Do not worry about your family. 自分の家族のために心配する必要はない。 Kung paano mahal mo sila, 彼らを愛していると mas mahal sila ng Diyos. 神様が彼らのことを愛しているんです。 Hindi sila pababayaan ng Panginoon. 神様は彼らのことを見捨てない。 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Meron dito sa atin, この場所にいる方、 nalilito kung magpapatuloy sa paglilingkod or hindi. 神様に使われる、そのまま続けるのか続けないのか混乱している。 Kapatid, there is no confusion in God. 主には混乱はありません。 Tinawag ka ng Diyos. 神様はあなたを呼ばれた。 Pinili ka ng Diyos. 神様はあなたを呼んでくれた。 Yes, nadapa ka. あなたは転んでしまった。 Pero tinayo ka ng Diyos. それでも神様はあなたを立たすことができた。 Dagdag, patotoo mo yan. あなたの証となるんです。 Maglingkod ka, kapatid. 神様に使われなさい。 Hanggang bumalik siya. 神様の戻りまで。 Thank you, Jesus. イエス様感謝します。 Thank you, Jesus. Let us pray. 祈りましょう。 Lord, salamat po. 主を感謝します。 Tinawag mo kami. あなたが私たちを呼んでくれた。 Pinili mo kami 選んでくれ para maglingkod sa iyo. た。あなたのために使われる。 Patawarin mo po kami 主を許してください。 sa panahon na kami po ay naging makamundo. このように集中してしまったなら Sa oras na ito, ば、この時間、 ibinibigay po namin sa iyo あなたに委ねます。 lahat ng aming kahinaan. すべての弱さ、 Linisin mo po kami. 清めてください。 Salamat po. そして感謝します。 At sa huling panahon na ito, そしてこの最後の時代に give us a sensitive heart. 私たちに敏感な心を与えてください。 Give us your eyes あなたの目のように私たちに与えてください。 so we may see your will. そうすればあなたの御心を見ることができるよう At に。 gamitin mo po kami そして私たちを使ってください。 para sa iyong kalooban. あなたの栄光のために。 In Jesus' name, イエス様の名によって。 Amen. アーメン。 Before we went home, 帰る前に3 minutes lang, 3分だけです。 2 by 2, 2人で palakasin mo yung katabi mo. 互いを強め合いましょう。 Pray mo siya 祈ってあげてください。 na gamitin siya ng Diyos. 神様がその相手を使われるよ Huwag ka nang lumayo, yung malapit sa'yo. 遠く行く必要はない。 Sige 近 po. くにいる人だけで Pray いい mo で yung す。 katabi mo. 隣人を祈ってください。 Yung parehas sana ng salita. 同じ言葉でありますように。 Amen. Palakasin mo siya. 強めてあげてください。 Speak life. 命を語りなさい。 Speak hope. 希望を語りなさい。 Hallelujah. And pray with faith. そして信仰を持って祈り合いましょう。
courageous あなたの恵みによって私たちは自信を持てます。 in sharing your word. あなたの言葉を伝えるたびに Maluwalhati ka po sa aming mga buhay. 私たちの人生にあなたに栄光を捧げられるこ At とができま magdala す。 kami ng tao sa iyo. そしてあなたに人々を連れて行くことができるよう Datnan mo po ang aming church. この教会が Patuloy na nag-share 続けてあなたのために使われている hanggang sa bumalik ka. 福音を伝えている Sa あ iyo なたの lamang 戻り lahat ng papuri, すべての賛美をあなたに捧げ lahat ま ng す pasasalamat. すべての感謝をあなたに捧げます In Jesus' name we イ pray. エス・キリスト様の名によって Amen and アー amen. メン Palakpakan natin ang Panginoon. 主に大きな拍手を捧げましょう Sabihin mo sa 3 tao, 3人に人に伝えてください may mission ka pa. まだギブがあるよ Amen. Paggamit tayo sa Diyos. 神様のために使われましょう Amen. Praise God. Amen. So, like our pastor I said, we have a mission. パストラアイが言ったように私たちにはギブがある And our mission doesn't only stop here, but it continues wherever we go. そして私たちのミッションはここだけにはとどまらず多くの場所に行きます。 So, like we heard earlier, we are going to have some go for our Dubai mission in a week and a half. そして、今日の礼拝の時の最初らへんにも聞いたと思いますが、私たちの何人かの、ミッションチームがドバイに立ちます。 So, if you want to be a part of that mission, なので皆さんに、ミッションのパートナーになるよう勧めたいです。 to not only spread the gospel here in Japan, but also there in Dubai. 私たちは、この日本だけに福音を伝えるのではなく、ドバイにまで福音を伝えていきたいと思います。 Then we encourage everyone to also be a part financially. なので経済的に皆さんの支えを求めています。 If you